bangko bolong ko bang ma stay sabta kaisa senangan hokbanya na ba andar sebelum bolong ko pung tong baki kena hana andar so salthangka tang noko thang sinai ke salhap thangka tang noko thang sinai ta bolong hong man belai kena kolam ti sara sarangka leng khatini satong pra di panisimi phaimani duita rong sim phaimani di pani dam ni tampur sok paimani ga tabo nogo kipili tongo belai kena leng kolam ti sara makhara kolam ti hain kok to me kesi pra ngai mosuk muruk lai mani jak karo sari kwang kanta belai kena mosuk kobong ma tang nok bakak thang tongo mosuk ko talang thana nai tongo ka nong ne bahai mosuk kotor tong sari kelang ke pantur ko bulung mosuk bahai yang jak baik bahai rok amatui bleng hangka bahai ke amti rok jaga tong ke khalai ke belai kena sau ke khalai lai di je jaga tong ram ti bleng khalai di kwai bagan rubber bagan khalai di haino jaga no ereng tong khake ya ke jaga rok no bahai ke amtui bleng rok khalai hangka bono tor khake bathai rok thaike ka phalai bo mano tai sawi bo mano hangka bahai ke no jeng bahai ke no khalai ke belai kena sau ke khalai lai di je jaga tong nai rok haino jaga ereng ta khalai hangka jora o khe waisa bahai rok khake amtui bleng rok khokake bwsakni bagui bo kaham kolam tui rok khake saksori hamya rok wngfano se kolam tui bai khe o saksori hamya rok oborok kwmai ma thangbai o hingke bahai ke sari klai khake bahar rok hai khake hokui tongoi khake belai kheno chao bwsakni bagui bo kaham tai nini amtui bleng rok hokjak thango lengsoka kisa hima bai sa lengo ma phasang rok chungna gi bwse kosto kwcharui to hai kana tabo kisa chung amtui bagan khaimase asuk lengo hoke amtui bleng kisa khaima bai se asuk lengo hoke haigini borok bahai ke pusui to hai kana ke rohit success no nai tongnai rok joto bai rok no hambai ya pharui tini ni video khaimano amsak jora no mathak rasinai je katal nai tongnai rok borok subscribe khlai di taibo bwskango norok ni bagui video khlai ke nuknani bagui norok subscribe khlai di tai like khlaina tapok di share comments khlai di hambai jotono sari kaham ya pharui tini ni video khaimano ang kolam tui sara ke orono mathak rasinai jotono hambai।